Dem baş, destpêkê em bi xêrhatina hemû hevkarê xwe yê rojnamevan dikin ku îro ew jî li gel me amade ne. Di heman demê de jî em bi xêrhatina Serokê Sentera Mîtro Mamoste Rehman Xerîb jî dikin. Ji xwe îro me li ser daxwaza me îro hûn hatine li vê dekê beşdar bûne. Ji bo ku em hevpeymanekê li hevkirinê di navbera xwe û Sentera Mîtro de wekû Yekîtiya Ragihandina Azad û Sentera Mîtro em îro îmze dikin. Ji xwe ev peyman ji şeş xalan pêk tê. Yanî hin xalên wêna em dikarin di derbarê wana dibêjin ku yek ji wana parastina mafê rojnamevana, di heman demê de em çawa karibin wekû Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê wekû rojnamevan em karibin ezmûnê xwe bi hevdûr parve bikin. Di heman demê de jî em karibin hinekî di aliyê eleqata de yan jî di aliyê danûstandina de, di aliyê peywendiya de bi hin rêxistinên ê navdewletî em karibin bi hevdû re bi wana di nava hemahengiyê de bin. Di heman demê de jî em karibin bi hev re wekû Yekîtiya Ragihandina Azad, wekû Sentera Mîtro em karên hevbeş di pêşerojê de em bi hevdûr bikin. Yanî hinek xalên wêna ev bûn, min derbarê wêna de hinekî bal kişand ser. Beriya ku em vê peymanê jî îmze bikin, ji xwe îro roja şehîdan e li Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe em bi rêzdarî hemû şehîdên xwe yê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de jî şehîdên ragihandina azad ku îro salvegera Komkujiya Qereçoxi û sê hevalên me şehîd ê rojnamevan di nava vê komkujiyê de jî gihiştin asta şehadetê. Ji bo vêna jî em van şehîdên xwe û tevahiya şehîdên Rojavayê Kurdistanê di rojek wiha de bi rêzdarî em bi bîr tînin. Zor pîroz e. Spas bo êwe. Muzekere tefahum muştereke beyne Îtîhad el-Î'lam el-Hurr Rojavayê Kurdistanê و Merkez Mîtro lîddîfaa an Huqûq es-Sehafiyîn Îqlîm Kurdistan. انطلاقا من رغبة الطرفين في تعزيز حرية التعبير والصحافة وتطوير التعاون والتنسيق بين الصحفيين والصحفيات في عموم كردستان ورفع مستوى المهنية وحماية حقوق العاملين في المجال الإعلامي، اتفق الطرفان خلال اجتماع في مقر اتحاد الإعلام الحر في قامشلو على توقيع هذه المذكرة كأساس للعمل المشترك مع إمكانية توسيعها مستقبلا. مجالات التعاون: يلتزم الطرفان بما يلي: أولاً، التعاون والتنسيق المستمر وتبني مواقف مشتركة للدفاع عن حرية التعبير وحرية الصحافة. ثانياً، تطوير قدرات الصحفيين عبر التدريب وورش العمل وتبادل الخبرات المهنية. ثالثاً، تعزيز المشاركة في المؤتمرات والفعاليات الإعلامية ودعم اتحاد الإعلام الحر في الانخراط في الهيئات الصحفية الدولية. رابعاً، دعم حقوق الصحفيين خاصة في الوصول إلى المعلومات وتعزيز الشفافية وحرية تداولها. خامساً، مواجهة خطاب الكراهية والعنف والتصدي للأخبار المضللة والعمل على ترسيخ خطاب إعلامي مهني يخدم المصلحة العامة وفق أخلاقيات المهنة. سادساً، يقدم مركز مترو للدفاع عن حقوق الصحفيين الدعم الفني والمهني ويسعى لتأمين موارد إضافية بالتنسيق مع الجهات ذات الصلة ضمن الإمكانيات المتاحة. حررت هذه المذكرة من نسختين أصليتين متطابقتين ويحتفظ كل طرف بنسخة للعمل بموجبها وتدخل حيز التنفيذ من تاريخ توقيعها من قبل الطرفين. تاريخ تحرير هذه المذكرة 25 نيسان 2026. Xalên sereke jî di nava vê hevpeymanê de ku em rê li pêşiya xîtaba nefretê jî bigirin. Yanî ev jî xalek sereke ye. Em çawa karibin bi hev re xîtabekê ser esasê aştiyane û hezkirin û ser esasê lihevkirinê em karibin ava bikin. Yanî rastî jî em jî gelekî kêfxweş in hem bi serdana mamoste Rehman, bi serdana mamoste Mihemed Reûf ku xelata kedê jî li cem me wekû rojnamevanekî Başûrê Kurdistanê li vê dekê jî wergirt. Di heman demê de jî ji bo vê hevpeymana ku di navbera me de hatiye îmzekirin, em hêvîdar in ku rastî jî êdî bibe wek dergehekî ku em karibin hîna zêdetir taybet li Kurdistanê em karibin di navbera. Çi Rojava, Bakur, Başûr, Rojhilatê Kurdistanê em karibin kar û xebatekî wiha bikin. Ji xwe esas di nava vê seferberiya dawî de êdî Kurdistan bû yek û bi taybetî jî wekû rojnamevan yanî geleka ji her derê serdana Rojavayê Kurdistanê kirin û di heman demê de jî êdî wekû hevgirtinekê jî em dixwazin ava bikin taybet di vê dema ku Kurdistan di nava rewşek pirhestiyar re derbas dibe. Em hêvîdar in ku êdî ev kar û xebatê me bigihêje serkeftinê û hîna zêdetir jî em karibin kar û xebatekî baştir bikin û em spasiya we jî dikin wekû hevkarên me yî rojnamevan ku hûn hatin îro li gel me amade bûn. Saeta we xweş. Em bixwînin.